Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha, amma ba'du. Fassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Puas amban kapamudjite si Alin mahasutsi mahatinggi Allahu subhanahu wa ta'ala, sampurna pangipatne ipunnen, sampurna lasanen, sampurna ridanen, sampurna amalanen, sampurna pagnakuranen, sampurna mian iene kasayunen Allahu subhanahu wa ta'ala. Demikian iene kapanalawat tebi sujunjungan tebi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukme kasahabatanne ahli pamilyane, duk sinesine ne painte nuhut yene bakkas ne ininen sampai elleu qiyamah. Panghu tabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahinapusan Nabi gak magkulang si bakas tapabo owe Allah subhanahu wa ta'ala tudjuyehin maananen tatunay wene yene amanat ilien ubos gak niya amban me hinang kahapan luune ke hajje, luune ke diki, luune ke tampal, luune ke tapuk, malainkan kapamano o panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ummatne. Demikian gak niya amban me hinang kalaatan, sali duhinang tapuk, dialem pangatean, atau akan ine-ine amban me parkala matapuklay, atau akan mian katampalan amban me paintehinang kalaatan lay hajjeriki buat malaingkan pinahali kita wekne, inakahan kita wekne supaya gay magkaat kailumanten amban dunya labinen bang kita mole tudju hadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Ku ito me kapung tinaihan ko si agama Allah subhanahu wa ta'ala, kaniya-kaniya kita bi mag-check ginahabaran tebi. Pegyain ako, lukkaam, gay katauhan ko, bang ine dalam pangatian nun. Damikian kao, gay rusab katauhan no, bang ine dalam pangatian kon. Damikian si ano, gay rusab katauhan ne, bang ine, mian painte dalam pangatian, mian sawenen, amban ilien, boote kaam kemon, si waktu ininen, cek tebi ginahabaranten bi, cek tebi yene niatten bi, cek tebi painte mian yene pag-ibadatten bi si Allahu subhanahu wa ta'ala. Minjari me kapung tinaihan si agama Allahu subhanahu wa ta'ala, daran na inin tasabbut, sumagawa gay kajumuan parkala ininen, gay kajumuan, pegyain pagpaesebin makamumpaat si antaraate, fadakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Magpaeseb ke o Muhammad, pegyain pagpaeseb iyan makamumpaat si me bangsa mu'minin. Amban me sababan makamumpaat, bangkanian nen ligap, bangkanian kun ligap ko, bangkanian nun ligap ko, bukyo pinaiseban, ininen makamumpaat ka o okay odang buwa pong tinaigo si agama Allah subhanahu wa ta'ala.
Bangkanian nen painte, iyan hininang nen dumaing karna Allah subhanahu wa ta'ala. Atawakan ngahinang ye painte, makamula pagkasine, mula-mula ginahobaran ne, dukine ne makamula delem kauman ne, paisibanun, paggiin pagpaisip ininen makamumpaat. Gakniya amban me parkala makamula, makamula, atawakan makahap, labayan nenenggi atawakan painte makabatik aahin, luune ke painte si kalaatan, luune ke painte si kahapan, labayan pagpaisip, me palanggungan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Painpangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amban hadith Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, fa innamal a'malu bin niyat, iyero pa hinang matumawain bangduk niyat ne. Kung ito nian pahantap kita biradali me 30 seconds, bang ine in kasabenalan sinyatin si antara tebi. Ako rukao, ku itulay labi dahatos mamayamin, sumagawa gay pa in magsali si pahala. Gay pa in magsali si pahala, may palanggungan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Pegge inniyat nun dumain kwe niyat kun. Inniyat nen dumain kwe niyatin. Maananen naan si ininen may kapung tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala, manusiain yatafawatuna fin niyat. Maananen naan si ininen magsaddi-saddili mian iyene pahala tayo do den sinabab amban niyat de. Niya amban may hinang diki-diki hadje manamalan pahala nen si Allah subhanahu wa ta'ala banghap niyat nen. Niya amban may hinang hadje kwe me nganggasto kyo me milyon. Hek ka manamalan tapakan no aa. Atawakan makabalik kyo Quran. Ubus we no Quranin kahaba ellew. Atawakan magnanasihat kyo kahaba ellew. Sadili pe amban me kahapan. Yan ay hininang no. Bangga duhap niat nun. Mian painte. Karna Allah subhanahu wa ta'ala. Ilien kulang do pahalaanin. Upama magpahala kulang do. Bang peniat nun dumaing karna Allah subhanahu wa ta'ala magkaate tainang no pekuntara. Okay. Maananin kita bi sibay check tebi niat tenbi. Sibay check tebi si pag-ibadat tebi, si pamisara tebi, si pamuase tebi, si kemon tebi, sibay pahap tebi niat tenbi may palanggungan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Ngamara keo karna Allah. Malasa keo karna Allah. Meges keo karna Allah. Ngemon keo karna Allah. Magnasihat keo karna Allah. Ininen niat mahapin. Ga ke mian takalebi kisah dambua aaduk dambua aso. Dambua aaduk dambua aso. Si waktu asuhin palengan si Sahra, magdelat-delat sa miyaan mihabohe, lekkakan manamalan. Ubos, kasampang we dambuwa painte, yene aalelay ninen. Ine hininang nen pagtakitene asuhin, sa miyaan magdelat-delat, mihabohe, kinaugto, ilwasan we ne yene khufnen, atawakan yene sapatusnen, mian paleg gabla ipainta si kupungin atawakan pakondo iya si kupungin supaya ngedok bohe, pinainom we ni asuhin. Puas amban ilien magsukur si iya Allah subhanahu wa ta'ala. Tasabot painte si hadith as-sahih. Amban me kissa painte mian Banu Israel. Pinainom we ni asuhin. Sinabab amban ilien magsukur si iya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamanon be? Niya amban mehinang diki-diki, banghap niat nun hadje pahalaknin. Sumagawaanen niya amban mehinang hadje manamalan. Banglaat niat nun magkaat pahalak nun. Urungan tepikam sampol. Masihek ka manamalan taedok tinaan si ininen pangadjian insyaallah subhanahu wa ta'ala. Yan pasalan hinang karna Allah, duk dumaing karna Allah.
Ubos bu kita bi kaniya nek ginawhabaranten bi bang ine kadilikawan nen duk bang ine sab kahapan nen. Okay. Dambuwa lela matay si pag-atubangan duk satru karna painti Allah subhanahu wa ta'ala. Lelay ninen takita we me sahabatin pagge we ay takita kitere mian bahaninen takita kitere langkalangkahannen pagtaabot matay sa usa painde aayninen aasurga tekka ne sabdang buhain aayninen aasurga pagge we ay so langkalangkahan sabab painte mian iniye we bahasa magbono karna Allah subhanahu wa ta'ala ito ang ban may hinang hadje pagge we ay jihad ininen may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala bang makasaben na liyehin ga niya amban may pinakahadji hinang painte amban mian painte hinang ammal ibadat si Allah subhanahu wa ta'ala tek karambu asabatin dilem surga pagge way takita kitere kabantuhan nen waktu ne painte mian maglangkalangka ka payamate tek kapanghu te Muhammad sallallahu alaihi wasallam paine dilem narka tinelawe me sahabatin painne mian inkanian lellaininen painne ngarugsuan dine mapatay dine pagge way gahap niat nen me palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala nambaniliin nabang keu subay karna Allah muase keu subay karna Allah ngamala keu subay karna Allah subhanahu wa ta'ala megas keu subay karna Allah subhanahu wa ta'ala dumain sinabab ngeddo keu painte mian magpasikat keu dumain sinabab inkao keu tabisara mian painte inkao dayahan keu sayo keu dumain sinabab mian inkao dukyo tabisara inkao item nilendo nun si pagsambahayangan dumain sa iyen may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala sa aki pumaakum ma'a wakafat insyaallah subhanahu wa ta'ala nalasay kite mian amban may parkala ininen luuni ki amban Quran amban hadith duk amban may salafus salih kisare si tinged ininen kabasako pientahon ne palabay sarta review ko an sini mian painte iyan kisah amban me Banu Israel kissatul abid ma'a ad-dinarain iyan kisah dambuwa painte basag mag-ibadat SB7B pegge iyan parkala ininen mian mura manamal ta eseb lagi bang kisah mura manamal ta eseb mian ubos kapangisano pong tinaino, kapangisano andano, kapangisano mian painte anakno, kapangisano kaumanno, at the same time, bang pekyo makakaya-kaya, makahutba pekyo painte bang emergency, sinapa mo painte kisa ininen, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Kisa dambuwa lala ininen, mian abid, keseg mag-ibadat, dok bang kwe kite dinar inin betad tene painte si mian pesos dok painte 2 dinar kisana ininen ininen basag manamal mag-ibadat ubos in kaumannen magsumba sindambuwa kayo niya dambuwa kayo lai hadje sinumba wede mananen lai se mako lai se mag-ibadat lai se kemon bang niya problemare pili siyap kayo ilien hininang wede ine Tuhan pamakuhan si sadili amman Allah subhanahu wa ta'ala nakuat ng buwa abid ininen paine dupang paine me kauman ku ininen si saddi amman Allah subhanahu wa ta'ala fadhahab mian painte pili ubos mian painte wa akhadha ma'ahu mian painte fa'san pili painte bus ngeddo ye ine mian kapa magangan-angan ye nebbenye ne kayu ilien mananen ngamala ye ni aatu peggein me kaumannen numba si kayulay papua ne dukpain ne gay magsirik me kauman kun
mian ngeddo painte kapahin bu pili. Tinebbeng. Nga maato. Sumagawa karna Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas karna Allah subhanahu wa ta'ala. Pigge mian painte panagnaan yenihinang kahit kahanin ikhlas do karna Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagawaanen pasong makamula iyene mian paggasto ne mahikahin, makamula iyene painte sambahayangnen, makamula iyene ilmunen, makamula iyene hajjinen, makamula iyene kemon. Sabab kwe mian pahadje na iyene koknen. Sa amyaan, pagkalete kisay ninen mahapang sa inge, style nen. Bang sa inge maghapen, si antara de duangan ilien. Pagsilalan niya, tasampang we si Iblis. Si Iblis ininen, magpasaro kalingo si Dambua abahi. Painitungan kiwihan. Painne tebeng ko painne kaywilien. Peggein kaywilien painne makapit na. Gaake painne takiteno sinumbame kauman kuyan. Painne ni aamabasag mag-ibadat ininen. Sampay sa osa, mag-discuss ni paintedok si Iblis, sumagawa gayen katawhan ni si Iblis, pagya uwe mian magpasabahi, yan painte ine, abahi manamalan. Okay. Pag sangat-sangat mag-discuss, taraag sa osa si Iblis. Pag taraag si Iblis, pagya uwe yene mu'min mabasagin, mu'min painte mian, maikhlasin karna Allah subhanahu wa ta'ala gayan tasasat. Bisan tasasat masi bentel do inyat nen. Hangkan tasasat tapa bentel do ne. Sayen mian mu'min mabasagin. Hangkan ni pain pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan pa inne. Al-mu'minul qawi ahabbu ilallahi min. Yan mu'min pa inne mabasagin. Amban iman ne, amban kemon ne. Kinabayaan ni Allah Ta'ala amban mu'min yan nilang malamma. Amban mu'min. Amban nilien, si may pagdakwa, si sa niya painte mo, gay tumangwa, bang niya kemon, pagay kahit kahanin may kasinduyan, gay makaara-ara, may ges ne, gay makaara-ara, matarang ne, ikaisa pagay bagay ne, ikaisa pagay guru ne, ikaisa pagay kemon ne, ininin gay makaara-ara. Ininen me palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Gay makaine me giskew. Gay makaine matarrang kew. Gay makaine kemon. Importante karna Allah subhanahu wa ta'ala. Ubos tahatine kew bang kanianin maksunnen karna Allah subhanahu wa ta'ala. Sa iyan, painte, iyan ay mu'minin. Pain si Iblis, bang kew pain ne baya isab akahan ko. Dane pain ne tebengun. Painne we igay painne urungan tikyo painne kahaba sangim atawa kahaba elew 2 dinar. Dani painne tebengon. Na pamanong dibe? Naan sininen pinda ne kuyahat niyat nen. Na painne pa si Iblis magtawa kita man kita deal. Magdeal serok si Iblis. Mole aainin duk kapakapanen ga painte lumaos ta tebeng yene painte kayulay. Pagsangimin, pagpayam na dewauan ne, niya ne dwe pilak. Ada pa ini okay, pa ini para kalato, bangkwe kite. Nunay pa inte para janjian niya ne abahilay. Okay. Pagsangim dambuay, niya ne sab, dwe pilak. Ana, pa ini asal ha, pa ini abahilay. Ha, pa ini binomagjanji. Na okay, makapainte pat pilak na tayo nen. Pagsangim balikin, gane niya, takaswa ni si. Ana usa ateinin, ana pa inweddayen. Papuan ni pendogahan, gada humagtuy nga ma. Pagsangim balikin, gaan ni sab niya, ana. Kal nilahaanin naan si ininin, mupot ni sa miyaan. Parahal abid, parahal painte miyan, basag makibadat. Ga daw usa, kwe pinasensyahan daw ni. Paglub, kayo ikatelun sangim,
ga ne sabihin makasuwa duwe pilak painte si pabakan ne. Ineddo kapahin nga mala, painne dupang painne abahi ilien. Ubos ko painne janji-janjian ne. Ubos ko painne akaakahan ne, urungan ne, kuubos. Mian ko ito painne telun sangim ne gaya patwa. Pili ye akahan tikeo, ine, mian tinebeng we ne, yene anuhin. Yene kayo. Pagsakmiyaan me kapung tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala silalan na isab, tasampang na we si Iblis. Pagtasampang we si Iblis, tungan kyo painne. Painne tebeng ko ne painne. Amban ka o painne, ga kyo patuwa, ga kyo painne nunay, yene perjanjiante. Naan si ini nan katauhan ni bang ine bisa si Iblisin. Katauhan ni bang ine. Painne bengun ne. Pine kyo bengun ne. Katauhan ni bang we ngandak si Iblis daan si ininen. Yene si panagnaan lay ga ngandak tinebeng we ne kayuhin. Pegge yene panagnaan lay ikhlas pedambuwa lay ninen. In panebeng nen karna Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagawa nen yene ikaduwe pili manebeng yene kayulay. Dinaak newe si Iblis. Pegge dumain ne karna Allah hangkan tebeng ne. Pamanon me, magsali si hinang me kapung tinaihan si agama. Magsali si alen panebeng. Sumagawa nen manjari ibadat si Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabab ang banyate, amban iliin, bangkyaw ngurong, bangkyaw nambahayang, bangkyaw meges, bangkyaw mano, bangkyaw kemon, kullu halillah. Sibayin karna Allah subhanahu wa ta'ala. Sibay karna Allah subhanahu wa ta'ala. Iliin pamanong kuito kite. Kuito kite doy hatos kuito ney. Magsaddi-saddi niyatin. Gay katauhan ko sumagawa papili ko niya dabis sarakon. Niya neng ispiya. Payamante ko lubakan makiseksualan ininen. Payamante ko lubakan banginen sa binisara maabuhan ininen. Payamante ko sakmiyaan. Ininen ga di agunane. Sumagawa bang kita pakale karna Allah subhanahu wa ta'ala. Ngeddo kita pangadjian mian painte. Amban sinesine ne painte kaguruhan karna Allah subhanahu wa ta'ala. Ininen me kapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Mian nathadje manamalan mian si Allah subhanahu wa ta'ala. Damikian ga ke katauhan bi niya tello tagna pinaisi wa Allah subhanahu wa ta'ala magdialem narka pagtaabot sa ilaw kiyama. Siye yene me aaininen mian tagna pangebut yene narka jahannam. Tagna pangebut narka jahannam. Pamante ko bang sine? Aran takalebi sumagawa gay ne bisan sa butte pegi pataallok siniyat hap. Pataallok hinang karna Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Amban iliin si kemon ibadat te da pakaatan te hinang yene sa dili. Da pakaatan te hinang yene painte pakaeddoan te murka atawak kamulahan ang bandunyate labinen bang kite mole tudyo hadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Sibay sida, sibay alatul hinangten karna Allah subhanahu wa ta'ala. Panagnaan may pong tinaiko si Allah subhanahu wa ta'ala. Yene basag magbasa Quran. Yene ulama. Yene makabalik Quran. Yene haps walanen. Yene painte mian babasahan Quran. Pagtaabot si Alaw Kiyama, pinahati si iya ni nikmat kapangurong si Ema tuda tabulak dunyahin. Fa'arrafahu. Sarta tahati na paine naam, away paine kanian kun paine, mian magbabasa ku Quran si Alaw dunya, kanian kun paine sa miyaan magdato ko, kanian kun sa miyaan paine kemon. Obos paine Allah Ta'ala, pain manilewi. Ada amilta fiha. Pagya pa ini sa miyaan katauhan nun. Magbabasa kayo Quran. Sa miyaan painte. Magnanasihat kayo, magkemon kayo. Ide pa ini ninang nun.
painne kara'tu fika. Kara'tu fika. Mian ine, masa ko painne karnaano. Atawa magnasya ko karnaano. Atawa kemon ko painne karnaano. Naan si ininen pain mamisarahin kadabd. Putingan kyo painne. Masa kyo Quran. Supaya hadja kyo tabanto in kaokari. Fakad kil. Bahasa ka ulay pinain haps walanin. Supaya kyo tabanto. Supaya kyo tabanto gak na niya patao amban kao. Na niya ni makamisar awe ben naliliin. Sayen may kapung tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Niya ni magpain. Amban iliin mag-order na painti Allah subhanahu wa ta'ala. Inilarukan ni magdalim narka jahannam. Ilarukan ni magdalim narka jahannam. Maananin to dia tak bulak dunya. Exceptibi. Amban may paidda yan ikisa iliin. Bang aahin mis. Bang aahin gay petakilain kemonno. Gay makajari hukum dalam pengatian no. Dalam pengatian sawe no. Pula no ku itu wen atahat kinatauhan si FB. Apuhan keo. Patawan man kao. Pinain mian. Inin keo. Hinukum keo sila biyan Facebook. Parahal waktu yan ni aailiin. May palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ni magbasa sin Quran. Magsaumadja rukme kaumande. Magsaumadja. Sumagawa pagya dialem pangatian. Gay katauhande. Inhinangnen bangkar na Allah kaya tawagai. Nasa ingin bang sa ituen labihan sa ituen. Hukum no hindok ine. Dialem Facebook sa miyaan. Sila biyan pamisarane. Sila biyan kemon. Gay may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Niyat ni ru iliin karna Allah subhanahu wa ta'ala bang mabennalin. Bang upama gay mabennalin, iliin si iyeru mian dinekdes duwi Allah subhanahu wa ta'ala. Si iyeru bininsana. Gay kiolamod bininsana. Gay kita bilamod bininsana bang niya upama magkahinangan sa iliin. Amba nileng kaniya kita bi makintul ginawa barante bi. Ngeddo kita bi kaguruhan. Ubos pabentel tebi. Mian yan ginawa baranten bimi palanggungan si agama. Tasabut ko yan painte si muhadara de hello. Allahu subhanahu gay pindane inehin. Gay pindane lakuten samantaan gay pindate. Amban iliin. Ngeddo kita hidayat. Amban bisara Allahu subhanahu wa ta'ala. Ngeddo kita painte mian ine. Kemon painte makahapi naman may bisara may kaulamaan. Ubos bu kita dite, bu kita mabentel dite. Sa ilien may kapong tinaihan si agama, Allahu subhanahu wa ta'ala. Sumagawa, mian, ako rukaam kay kanin kasinduyanin. Nungod-nungod. Nulay-nulay be. Pamante ko pinain, bang kungahin ang ininin, bagay ko peges ne. Na, hunit niya magbisarahin. Hunit niya magbisarahin. Bang upama mian painte takaya rupineges amban mian atawa della nike atawa bisara nike atawa pang sapahan ko si Allah subhanahu wa ta'ala inge la itages ko pegeste keo bang ako pegeste keo ubus pahap kunyat kun insyaallah subhanahu wa ta'ala pegge oe ininen agam Allah subhanahu wa ta'ala matayro kite dumaininin pagmian dumaininin kita dapu agamatu mag-aka Rasulullahin man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadi sinesine pa inne makakite amban kaam ine hinang kalaatan ine mian pegeson miruktangan di bang kamakara-ara ininen kay kahanen sibekyo sahibul wilaya maananen sibekyo me nakura makagees kyo bangkyo makakita sa amiyaan ganiya binisara. Alaan no sa amiyaan naman kakahinang na iyan. Fa anta muhsin. Asabta. Bennal tahinang no mahapin. Sika tumawaan kyo bang sa amiyaan hininang nun may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagawa bang may kakahan may ulama. Ganiya pa inte iyan ang kapatut de. Ganiya pawer kandew meges seruk de la de. Meges seruk parman Allah subhanahu wa ta'ala. Sila biyan dalil, sila biyan tapangadji de, sila biyan painte taadji de amban pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk sila biyan kimon.
pinain, in pagpegesin, si Waydo sa pinarewa diawa may adatin, kemunten, may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit kanan, upama ako, tapapanjari ko sa miyaan, tapapanjari ko basag suwalakon, tapapanjari ko sa miyaan pamisarakon. Pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabtidi. In kaniannen tamanan magmatalew na si Allah Ta'ala. Pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam in kaniannen tamanan hap na pinapanjari tamanan diawa ni buahannen. Sumagawa bang makakalibisara manunjuk nga tumawa. Peat me paluehannen magsagdi. Pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa miyaan paggiway agamato dumainin ng personalte. Bangkew ka po sa kaan ilmo, meges kew sita gees nun. Sa miyaan may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Pa in Rasulullahin man ra'a minkum mungkaran, falyughayyirhu biyadi, fa in lam tastati, fa in lam yastati, fa bilisani, bisarani hadjam, sibaye meges, fa in lam yastati, ine, fa biqalbi. Ngandua Diyos Allah subhanahu wa ta'ala, bang pain hinirayatan, kailiin. Sa miyaan aturanin may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasabut wa painte al-Layth. Al-Laythi mian painte dambua sahabi mian waktu sa palengan painte makakite me yene mabahum mapasik si Islamin yene sidya. Maananen niya kay in kanian me musyrikin lai magtabarruk se binuwi tuwe de may kakayaan din, yan ay may painte, may pudang din, may parok si yan ay si kayuwiliin. Pain may sahabatin, pain ngahinang pain miyan, kwe si siyayin si kite, ij'al lana miyan pinain, dhata anwatin kamalahum, dhatu anwat, ngahinang kyo pain si siyayin, kwe painte, yan ay kayuwiliin, miyan si kami, naan si ininan kakatuhan Allahu Akbar. Sidang buat riwayat, subhanallah, miyat Rasulullahin saddi pamahiwaanin. Sampai makabisara ya pa inne, mian, kultum, kama qalat Banu Israel, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Sampai pa in Rasulullahin ya Nabi Sarabi iyan. Kung edo pa inna jaman me Banu Israel, waktu si magtuhod duk Musa, makakita si aanumba si saddi aman Allah Ta'ala, pa inna hinanganon kami sa iyan, panumbahan kami si saddi aman Allah. Nga ma, panghute Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ininin agama, nga ma kiyo karna Allah, meges kiyo karna Allah, noho kiyo karna Allah subhanahu wa ta'ala. Buadapun kemon mamibasin, ine, geiyan kapag legesan. Qala jalla wa ala, la ikraha fid din. Hindi kapag legesan, sinihad dya mabayain, sinihad dya mian mapakalehin. Buada pun pinain si may tunuyuan nun gay mapakalehin. Ininen may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Niyo waktu no magmula. Bang upama tunuyuan nun yan may siya gay mabaya mapakalehin. Sampay minula na kiyo, ininen makamula kao. Ang banilian sinesinihad dya mabayain piggi agamato. Gay ne kapag persawan, katabayan na rusdo minal gay. Tampal ni mabenalin amban kabatalan, ininen mabenalin, ininen mabatalin. Tampal ni ku ito. Ga niya, gini kayo magpiha, inggehin mabenalin, inggehin malaatin. Gay, tampal ni may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Ang banilian gay kapag persawan. Bang niya upama mayam, gay katawaan, go. Makadari kayo gay pakale ka na problema ni. Paggawa ay masuyano, ginawabaran mo yan. Importante may kaulamaanin, mian masampay. Wa ma alayna illa al-balag. Ine masampay. Masampay may kapung kinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Bang niya pakale hap magsukur. Pegge pahala yan, pegge gai fakad addain al-amana. Pegge sinesib, mangupama ahin ngay pakale. Tahinang kami painte inahin. Ataw tahinang may kaulamaanin inahin. Ama natin. Sa miyan, gay kapag persawan. Gay kapag kemonan, gay kapag bisahan gay hap indabayo, lagi bulan Ramadan. Sa miyan, nahangkan bang pagbisarahan sa hinang sa ininin ni kasabar. Wallahi lazim, ga niya
kaulamaan. Yu ne luubis sa sisiyahin katibayuan, yu ne luub kemonin katibayuan. Sumagawa may kapung tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Mayam kew. Datig tang hadjaga pa inin si ano sa miyaan at dat nen si ako. Sa miyaan at dat nen si ako ka. Sumagawa kita may majahil to. Iulu pinikit-pikit may pataten. Iulu pinikit-pikit may kakahinangten kemonin pinain sa inin sa inin sa inin. May palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Numiyaan makamulakao. Hangkan bang kiyo mag-ibadat subay karna Allah subhanahu wa ta'ala. Kue ne tabi saratian sinilay. Yene masa sin Quran. Dumain karna Allah subhanahu wa ta'ala. Narka jahannam. Ilien tagna pamekket yene. Mian ebbot narka jahannam atau kan pangebbot. Yene narka jahannam lay. Okay? Damikian may kapong tinayhan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadue. Yene may aabasag magsadaka. Yene may kahanugharaan painte pangalta. Pinaluhayahan subhanahu wa ta'ala tuod ya tabulak doon. Nurungan rijiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagtaabot siya law qiyamah. Inakahan niya bang ine painte yan nikmat kapangurungnen. Paine kanian ko ninurungan kwe no ine rijiki. Pinaluhahan kwe no. Pain manilewin, mada amil tafiha, hine pain ne hininang nun, yada si may rijiki ilien, pain ne amfakto fi sabilillah. Mian ine, ang gasto ko pain ne atawa ginastwe ko, silan Allah subhanahu wa ta'ala, karna Allah subhanahu wa ta'ala. Katauhan ni bang ine sambungin, pain ne kadad, putingan kyo pain ne, magurong kyo pain ne takakan waktu COVID-19, dumain karna Allah. Magurong kyo ba inne takakan ni waktu may malumabaylay. Waktu pa inne mian waktu no elom to deta bulak dunya. Puting no dumain karna Allah subhanahu wa ta'ala. Amban ilien. Kemon kita ininen magtapawot siniyat. Gay magsali. Pwede tapain lay. Kemon mamayam ininen labi doy hatos. Gay magsali pahalanen. Makajari ako tamanandiki de pahalanen. Hadji pe pahala binamban ako. Sinabab amban niyat. Makajari ako mamisaralay niya pebasag niyat na namban ako waktu ko itulay hadje pahala din si Allah subhanahu wa ta'ala. Ang banilian na sininen niyat may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Dumain kyo mayam nispiya, dumain kyo pakalay nispiya, dumain kyo maggasto sinabab pagay maggasto may anpainte, mian si ano ubos, mian painte gaysab kyo makagasto sa ininen. Makajari kyo inggit sumagawa nin pareluhon niyatin hap karna Allah subhanahu wa ta'ala. Si parkala ininen may palanggungan itu entasabot do makajari kyo inggit. Sumagawa ilien pahapon kano pahapon niyat nun panabang no pong tinaino may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ininen sarain inakahan kite upama niya tawa amman kite sab kita mag ako ante ilera sa wasine. Bang ulukahan no akal nun, manggarut alen nun. Apa inun numay nipi ako, sa tawa adya ko, pigkahinabusay en hinangkon. Naku ito, mian pindahan ko ne. Pag magnasihat balik, say en tapik nen, alhamdulillah, gay ne kyo tawa. Pigkasinduhin bang mayam, akalay gay ilukahan akalin, tinambel pangatianin, pinareheluhin kajingkihin, pinareheluhin sa miyaan, la ilaha illallah. May kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Bang niya nga mala si may Facebook sa ininen. Dabi kita mag-ama si may Facebook. Si may kita magkasuwa, may kapong tinaihan si agam mo. Dukha pagsalasayin. Bang niya magpaeseb sa ininen, may kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Dakyo magpain kao tinigiin. Pegge ibisaral para si Kemon, may sahabatin. Si Damanlay, bang niya may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Iyene painte makahinang nambuwa ubus misa Rasulullahin. Mian painte bisrahin para si Kemon. Gay si magpain pain ni ako ante ien. Gai para si Kemon bisrahin. Sa ien bang hat pangatian nun. Bang salamat pangatian nun. Bang kyo pakale lukahanon be akal nun. Dasasaat hadya, lukahanon pangatian nun. Painon bisara na ilan dumain be ako tinigiin dumain. Bisara ien.
may kapong tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Sa iliin, pegge bangkyo gay baya, ka na problema ni. Ininin, tayo nang ini, mian pa ito, tayo nang may ulamain, yan anuhin. Yan pa inti ama natin, wama alayhim illal balag, masampay hadya si Win. Masampay hadya si. Bangupama yung pagpasampayin na makamulan na mag-ano na siya, inate, mikilan na siya. Na ako bang kumasampay na makamula ako, may kapong kinaihan si agama, nakamugot, palihali ko si luma. Gay kumasampay. Bangupama masampay ko, katawan ko danan ko tinira, sa miyaan ina-ina gay kumasampay. Sinaro pinasampayan ko, ahli pamilya ko. Si luma ako, dambuak luma ako. Bisan pesabi ine, kubang gabaya pinasampayan, luuye. Importante tahinang no kawajibanin. Sa ilien, na ininen, yene basag magsadak ka, na siye pamekit narka jahan namin. Hangkan na siya pahap nun yan, si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Daranin tasabot gay makaine magpatain, gay makaine kimonin sa dilim pangatian. Ubos kita isab sibilyanin. Balik. Dah kita nga hukum. Pegge hinukum te par kala gaib ien. Dilim pangatian de. Sinway nga hukum me dilim ano sa ininen. Dilim ininen. Gay te manjari ininen me kapung tinaihan si agama. Banggay kyo mian makahukum pung tinaino. Mian bangka magharap na sa inyo bang labihan Facebook. Peggein magbagayin in kemonin may kapong tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Bisan pe sa inge pagbagay, bisan pe sa inge pag anubi. Dialem pangatian nen gayro katauhan no. En si me baja na sa ininen, dambua amban katauhan no aahin hap pangadatan nen hap kemon nen. Bang tasawe no situlakan. Pegge aahin bang situlakan luo ni pagwa pa inte kolor ni malaatin atau kolor ni mahapin. Ilien. Namba nilien bang may tasaumat dyan hadjada sa saat kemon no gay kyo makahukum. Namba nilien gisab siye magsadak ka karena Allah subhanahu wa ta'ala dumay nusab kita yen nigi siye sa mian pa inte iyan inanuten tu iyan magsadak ka mag-abbo hadja kemon sa mian palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Pegge uwe tasabot naan si ininen. Iyan pa inte mian magsadak ka nabangan imian ubos pa inaahin hap na hinang nin ini kyo pagtaabot si Allah kiyama. Wey ba ilaro si ano lay magdalemnar ka. Napegge pinain ngurong may ano COVID-19 waktu COVID-19 nga may pagpakita-kita ni ja dumain karna Allah subhanahu wa ta'ala baya kyo sa ientek kasi Allah kiyama. Baya kyo. Okay. Ikatelu amban me ilarukan magdalemnar ka jahannam me kapung tinaihan si agama. Yene magjihad. Kung tasabot yan si Didel Lulay. Magjihad kaurungan bahan. Kaurungan painte mian pamaranan hak. Bahan hekta na papatay ni. Kuntara Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagawa. Niyat nen sa dili. Niyat nen sa dili. Pangiddo ni hadja bantu. Pangiddo ni hadja painte. Yene mian sanaun nas. Pudji amban me manusia. Ilien ilarukan magdilemnar ka. Jahannam me kapong tinaihan. Si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Sa iyan. Namban ili. Uwe ibayin sa iyo kiyama. Napagyabi sa pinain. Mian. Ine. Magbono dukme satro atau kan ini ne. Kontra Allah subhanahu wa ta'ala. Dumain karna Allah subhanahu wa ta'ala. Amban ilien. Subay hatul tiniatin. Ngamakew karna Allah. Manokew karna Allah subhanahu wa ta'ala. Magnasihat kew karna Allah subhanahu wa ta'ala. Kemon karna Allah subhanahu wa ta'ala. Tiyan niya mag-text. Pagwa na ko grading. Nagido tapayam. Miyan pigiti kiti si niyan muhadara. Okay. Subhanahu wa ta'ala si tingit niya sa iyan. Miyan lamo di anamban me jumlahan sin munafik. Nalasay daw kita dali ini ite jumlahan sin me munafik. Munafikin namuha me jumlah ni bang hap.
Sumagawa bang si pagtaikutan no, laat. Mananin, kapot pa si hadith, ya'ti bi tek ka painte dukluwe sa dili bang tek ka wa ya'ti bi wajhin akhar bang tek ka painte si sa dili maananin ni bisara gay bennal bisarani angkan ininen mian asal daran inin tasabbutuk bennal bisara Allah subhanahu wa ta'alahin iyeru tamanan magmatalewin me kaulamaan me kapung tinayan si agama enggak niya bisa upama niya me laat kasuddahan niya kemon dumanian kemon pegi asal bennal bisara Allah subhanahu wa ta'alahin duk bisara panguti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada Allah Ta'ala innama yakhshallaha min ibadihi al ulama. Kalew ang pun ilmu. Pain panguti Muhammad sallallahu alaihi wasallam mian painte bang mabaya Allah subhanahu wa ta'ala ngurungan kau kahapan yufaqihu fid din pati na si kawagamahin. Manilien ininen mian amban me sapha painte akhyar mian pinian tuda tak bulak tunya ininen yen me kaulamaan. Insyaallah sumumiaan niya muhadarate anu tekam 11 lisag sampuk dambua salung-salung. Pagi ako mian salung-salung asal tulit Sungay mian tabit tekam sine-sine kam maka-ikhlas guru tebi kal tiak basag anuhin arak mian anu netin arak mian painte pandem hatu netin atu kurok pamanku bang basag ke song lobat wifi. Okay sa iyan, okay ne. Lama internetin manamala, hindi ko banguin. Okay. Tambus muhadaratin. Pain Allah subhanahu wa ta'ala, innal munafiqina yukhadi'uha wa huwa khadi'uhum, wa idha qamu ila as-salati qamu kusala, yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Ininen bisara Allah subhanahu wa ta'ala sime munafiqun yaneme siye mian hap bang si pagharapan atawakan yaneme munafiqun tinapukwe de yane painte mian kufur den duk pinagwa den yane painte ka Islam den. Pada Allah subhanahu wa ta'ala sabennal yaneme siye munafiqin yaneme siye pa inne munafiq hatuna yan okay ku itulay gak ni magpikit-pikit Pagi alam mamian netin. Pinande mo ko, pagi saksi ako rambua, pinande mo ko. Kung ito insyaAllah, hap ni yan. Pada Allah subhanahu wa ta'ala, yan ay siya pa inne munafikun. Yukhadi'una Allah. Ine kaniyaan din, mian pinarupang we di Allah subhanahu wa ta'ala. Gak katauhan di Allah subhanahu wa ta'ala, ine, mian, binales siya Allah subhanahu wa ta'ala. Maananin, yan hinangday mag-ibadat siya dumain karna Allah, gaydo yan pinahalaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pinabalik si siya kakahinangdin may kapong tinayhan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Ini amban me sipat de, 7b. Amban me sipat de ne me munafikun, wa idha qamu ila salah, qamu kusala. Bang senengge hansin sambahayang nengge sedilem kalisu.
lisuan si. Pagyawe ay dambuan man may sambahayang ininin, iyan be kulang pamantuhan kauahin, jay kiyo tanto tabanto. Sumagawa nen me kasi mian iyan painte, expert atawakan painte, mian iyan kusay, basagan si kakahinang de, bang iyan pagpagwaan songot, bang takite mahadyana, bang kemon ininen ang banme sipat munafik. Hangkan pa Allah Ta'ala, bang aahin pa inne mian basag kemon si hinang katibayuan sa dili ang sambahayang to S7 kahit kanin munafik pigyaway pa Allah subhanahu wa ta'ala bang sininggihan sin sambahayang kanian den nengge sa dilem liso para halhap na may kakahinang te siguaanin sumagawa pagpili iyane sila iyane painte para sugpatan no mian painte antara no Allah subhanahu wa ta'ala magliso-liso kew. Ininen may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala dambuwa amban alamat sin munafik. Ina hinangnen pe yuraunan nas magpakita-kita si sibang samano siya magpakita-kita amban may hinangnen mian magpakita-kita dumain sengit do karna Allah subhanahu wa ta'ala magpakita-kita magpakita-kita wala yadhkuruna Allah illa qalila duk gay se namputian si Allah subhanahu wa ta'ala malaikat kulang-kulang. Koy ahat to. Hangkan ne mian iyene me siye me kaulamaan tasabut painte mian dilem hadith damikian iyene me siye painte nabut si Allah subhanahu wa ta'ala gay painte magpimpil gay magpimpil iyene aahin bang gay painte mian toho delanen si panabutan si Allah subhanahu wa ta'ala. Namban me sipat de ininen me kapung tinayhan si agama Allah subhanahu wa ta'ala ine bang sinabot Allah subhanahu wa ta'ala kulang-kulang do. Pay Allah subhanahu wa ta'ala hangkan sibay kita magpa-ikhlas sinangte Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Bisarahun o Muhammad pay Allah subhanahu wa ta'ala sabennal insang bahayang nun duk panumbali nun duk kaelom nun, duk kamatay nun, iyan si Allah subhanahu wa ta'ala. Maananin ininen amban me ka-ikhlas, may kapong tinaihan, si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Sabay kita ikhlas. Sabay hap, mian, dilem pangatianten, si Allah subhanahu wa ta'ala, si kahidut kahibalte, si kakahinang, si kemonte, sabay karna Allah subhanahu wa ta'ala. Urungan te kamdambuwa, kisah, tawasako di buhi, puas kami magtes, Os basta-masa ko sa usabang ine me pangadjian pasalan painte yani al-ikhlas lillahi jalla wa ala. Tasabbut painte we Muhammad ibnu amian painte min Kadir dambu amban me mian painte tabi'ut tabi'in bale dangi buruk 200 de palabi ko ito si Madina si painte si anulay si Masjidun Nabawi dambu sangim paine pabakbak ko pa ina si Masjidun Nabawi. Pabakbak ko sa miyaan. Nenga bahangi. Pagpayam ko pa ina, takale ko pa ina niya, suwara si bukutan ko. Pag ano ko pa ina, paghaling ko pa ina, aahin ng bahayang. Si Masjidun Nabawi. Nang bahayang imian sa miyaan, sambahayang sange, maananin magtahadyo di. Ubos siya mian, pagpayam ko pa ina sa miyaan, semmek lorong-lorong do. Pain ko aato amban mi miskin. Peke semmek dumain me maananen dumain ko me semmek hap. Mayam na kyo yan me siye mi an painte pabidda semmek nen amban me semmek kay kan sa miyaan. Maananen semmek lemmi. Pain Ibnu Minkadir rahimahullahu ta'ala mi an aato pain ni amban me fakir, amban me miskin. Ubos ye mian painte inehin maanuhin manambahayangin pinarangkat we ni tanganen ngandwa si Allah Ta'ala. Ineduaanen pakalehon bi bahasa te jayakan. Sapahan ko pa inne si kaaw ya Allah napa si Allah Ta'ala. Sabennal pa inne yene aamadinaininen yene haram pangu mian painte haram painte mian madinaininen, amadinaininen, paten na to si
mian painte lugar pangute Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paluas se painne dambua elleu, paluas se painne dambua elleu, makuulan si kau, makuulan, maananin waktu lay, waktu utara, waktu painte, mian gak niya ulan, ini hinang Madinahin paluas makuulan si Allah subhanahu wa ta'ala. Nambahayang si salatul istisqa. Ini heling ng buhay ninen si duaanin. Waktu se pa inne makuulan ya Allah, ga pa inne inurungan wenu, ga inulanan wene. Ga inulanan pa inne wenu. Allahu Akbar. Aalelay ninen, lella gayhap inenen, gayhap semmeknen. Ubus na pa si Allahu Ta'ala pa inne bennal inkao. Maku Madinahin ulan ubus da inurungan wenu. Pain Muhammad ibnu Minkadir rahimahullahu ta'ala. Ga pe pa inne mian pinadiawa wene tanganin maglugong ni pa inne ulan ne. La ilaha illallah. Ulan ne. Maananin dambuwa lelay ninen tinaima we Allahu Ta'ala. Inenen duaanen. Subhanallah. Pihad jamban kite. Hap semeknen, hap palwehannen, basag barannen, kemonnen, sumagawa ine. Gay tinaimaan dua awe Allahu Ta'ala. La ilaha illallah. Pihad jamban kite. Hap semeknun. Hap kemonnun. Hekkal taanu, dayahan kew, basagan kew, taga ilmu kew, makabalik Quran kew, basag kew, magsadaka, kemon kew, sumagawa gay kew, tinaimaan dua awe Allah Ta'ala. Pihad jaman kite, lalaininen, lalagay hap sa meknen, paidim dumong Muhammad ibn Minkadir, rahimahullahu Ta'ala, aayinin amban may miskin pege sa meknen gayhap. Sumagawa waktu pinarangkat way na tanganin si Allahu Ta'ala makuulan. Gape pa inne ta pariawa way na tanganin maglugong ni pa inne. Mian ulan ni pa inne magtuwi. Pihad jamban may ahap sa meknen. Pihad jamban may aadayahan. Pihad jamban may abasagan. Bangandua si Allah gay. Gay tinayma way Allah subhanahu wa ta'ala. Amban iliyan. Cekun ginawabaran nun. Cekun bang ine. Mian makulang si kauhin may kapung tinayhan si agama. Pihad ja magmaksud nuntut ilmo ga tinaupikan. Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagyaway niyat nen sa dili. Niyat nen sa dili. Pihad ja amban mea magbibisnis. Ga tinaupikan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagyan niyat nen sa dili. Makaat niyat nen. Pihad ja amban mea mian painte. Mian magangan-angan magsalak ka. Gado tinaupikan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagyan niyat nen sa dili. Amban ilien pahapon niyat nun may kapong tinayhan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Pahapon niyat nun. Lalay ninen lala mian painte ine. Lemmi dusemeknin. Sumagawa waktong mian parangkat datangan nen makuya ulan si Allah subhanahu wa ta'ala. Ine tinayma way Allah ta'ala. Katuhan ni kisahin nga pipain ubos. Pain Ibnu Minkadir rahimahullahu ta'ala. Puas pain ni sambahayang. Puas pa inne sambahayang takite ko ne pa inne aahin basse pa inne we ulan. Mian puas sambayang subo. Basse pa inne we ulan pa inne sinabab amban pamakuwaay ninen. Sinabab amban pamakuwaay ninen. Okay. Puas sambalilian pa inne mian patabatu. Ine mian tinurul we kuwahin falam ajidhu. Ga pa inne takite ko. Pagge Ibnu Minkadir rahimahullahu ta'ala baya katawhan ni bang sini ay ninen. Papua ne mian inume inispiyahan sang imbalikin. Inispiyahan we ne. Pilihat masjid balik. Inang nin pasaray-saray ni sabsa miyaan. Faida bihi tekka ni sablellahin. Tekka ni sablellahin ine bisaranin. Nambahayang naudelu Allahu Akbar. Ubus ng bahayang si Masjidun Nabawi, pinarangkat di sa buhay na tanganin. Pinarangkat di sa buhay na tanganin, ba hindi? Ya Rab, sine ko ba hindi? Sine ko ba hindi si Kao? Sine ko ba hindi sa ito bantukon? Gayha pa hindi sa mekkon, ubus tayo maano si ako do akon. Allahu Akbar. Sine ko pa hindi? May kabong tinayihan si agaman, nali kita bipahap. Hap pamarananten bi, hap semekten bi, hap pamanganten bi. Sumagawa gigyaw tinaymaan dua awe Allah Ta'ala.
Makasay kayo. Makasay ginawabaran kun. Makasay kayo. Makasay kita bikemon. Allahu Akbar. Lelay ninen may palanggungan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Ine. Gayhap do semmeknen. Puas amban ilien pa inid numun kadir rahimahullahu ta'ala. Puas amban pamasane dua pa inna ya Rab. Sinebeku para sikau tayma anu dua akun. Allahu Akbar. Sine ko pa inne. Sa idin do semmekkun. Garu pa inne niya pa inne. Kawase ko upama. Sine ko pa inne. May kapong kinayhan si agama pa inid duming kadir rahimahullahu ta'ala. Puas pa inne sambayang subo. Turul ko ayninen. Fa'araftu makana. Pagturul ko pa inne katawhan ko na lugar nin. Balik ko pa inne at masjid. Nambahayang pa inne salatud duha. Ubos baho ko pa inne pili. Fa'idha bihi iskafiyun. Katawhan mi bang sine ayninan pagpili ni haplumane. Iskafiyun. Katawhan mi bang ine mana iskafiyunin. Hinang lelaininan maglait-lait sapatos. Maglait-lait sapatos do may pong tinais si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Ipain lelahin ya Aba Abdullah. Ine pa inne hinang nun. Way kaya pa inne tapito. Dambua kaya pa inne alim. Misita kaya pa inne ine. Misita kaya pa inne iskafi. Maglait-lait sapatos. Pa inne maglait-lait sapatos. Ine panambongnya Muhammad ibn Minkadir rahimahullahu ta'ala. Alasta sahibi al-bariha. Dumain ke pa inne kao. Mian pa inne. Sawe kusangim yan mga dua amalai. Tinayma we Allahu ta'alahin. Allahu Akbar. Nyenning me bulunen. Usa me taingenen. Parangkat lahanen. Saddi pamayuhanen sa amyaan. Ine pa inne lamud no pa inne ako rukaw. Wekyo pa inne si may magakaaka. Wekyo pa inne si may pito. Pa inne lahin. Puwas amban ilien. Puwas amban ilien. Tahala lelaininin. Ga binoo ene magbisara. Muhammad ibn Minkadir rahimahullahu ta'ala. Minemes kemon kakayaanen. Tahala. Tahala. Tahala amban lumane. Pakalehong bikistahin pa. Pagtahala amban lumane. Magpiha ibn Minkadir rahimahullahu ta'ala. Pagkiga ni kaswa ni lalaininan papua ni inispiyahan. La ibalik. Si masjidin. Mian laye pa inte pahali-hali si masjidin sa mian. Ngagad-ngagaran lalahin bang tek karuke. Sampai ke 4 sangem. Kalimen sangem. 7 sangem. Ga ni tek kalalahin. Inilalamangan duahin. Papua ni pinayaman pilih hapanune. Haplumane. Tasaut ni niya dambua pa inte abahi si behegawang lumanin. Pa inna ya Aba Abdullah pa inabahiin. Inebe pa inne maumantag si kao antara pa inne mian tapit-tapit kami hinduk kao. Si waktu pa inne binowe no magbisara yanela pa inne dapo lumaininen. Ineddo pa inne we ne kakayaan nen kemon pinutus nen bupi tahala. Allahu Akbar. Tahala. Pa inibnu Minkadir rahimahullahu ta'ala. Mundu dhalikal yawm ilal an lam arahu. Amban pa inna allawilian sampai ku itu gane bakas kita kulelailien. La ilaha illallah. Ini puen bisaranen naan sininen. Puen nen mabaya ia ikhlas hinangnen karena Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Inambanan Madinat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inambanan wene yene Madinahin lahat Rasulullahin sinabab baya ya ikhlas hinangnen karena Allah subhanahu wa ta'ala. Karena ikhlas. Karena Allah subhanahu wa ta'ala hinangnen. Inambanan wene lumanen. Inambanan wene paglait-lait na sapatusin. Pegge niya makawistu hinangnen waktu ya mako si Allah subhanahu wa ta'ala tinaima. Duaanen. Naan si ininen may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Ij'al salataka lillah. وصومك لله وصدقاتك لله وحجك لله وأعمالك لله جل وعلا. Hinangon sambayang nun karena Allah, hinangon puasa nun karena Allah, hinangon pagsadaka nun karena Allah, hinangon paghaji nun karena Allah. Supaya tinaima dua anon lelaininen. Tahala sabab we tinale we kahutainang riya yan hinangnen sinabab aman ka ikhlas ne tinahalaan we ni Madinatul Munawwara tinahalaan we ni paglait-lait ne sapatusin la ilaha illallah.
Sini ang ban kita makahinang ni me kapung tinaihan si agama Allahu subhanahu wa ta'ala. Sini ang ban kita makahinang ni iliin. Sa iyan ka ikhlas jaman deheluhin me kapung tinaihan si agama. Kung ito tileon ko baran nun, tinaimaan kekew duaa, tinaimaan kekew kemon, hek ka manamalan, magmaksud hap manamalan. Pihad jaman me an painte me, kasawean matulay, magtuntut ilmu sa miyaan, sumagawa, ga tinaupikan we Allah subhanahu wa ta'ala. Waalaikumsalam. Ga painte tinaupikan we Allah subhanahu wa ta'ala, pagki niyatin gayhap. Basta gayhap, niyat nun gay kew yang tinaupikan we Allah subhanahu wa ta'ala. Upama tinaupikan kew, bilang pinasagaran ni kew Allah subhanahu wa ta'ala, ubus me kew binalis pagtabot si Allah qiyamah. Mustadrij, bang si bahasa Arab, pinasagaran ni kew Allah subhanahu wa ta'ala. Sayin may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala kahalanin. Ituin kahalan mian painte, mian kasaben nalin, may emaben nalin. Na ang baniliin, bang ne kita nguntara si may ulama, bang ne kita nguntara si may kaguruan, sinay mamanoan kitehin. Buin kita bisan alip bain gi kita makawasa. Buin kita bang kita pinaakap, ben na si may ulama iwan, pagkingadji si, sumagawa ng giro kita kahagad. Inepe mian inanuhanten, ininen, amban me mian, maka kamulyahan me kapung tinaihan si agama Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanien panas, pagi ka kung mag-aircon, basa ganunin mag-aircon. Sa sinandalan ni panasin daho dukha pakalebin, insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Sa miyaan, sebon bikis sa ininin, piye kis sa miyang tapangisakon hap manamalan. Metak buhay matakon si pamasahan ko, yan miyan kisa di buhi miyaan. Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, miyan, palabay ang bandambuwa, mayan painte pagdarsan sin, sin dambuwa painte, estudyante, atau akan guru si Jamanlay, ubus kanian nen magtoye sa miyaan painte, atau yuhadithun nas, wa huwa fi dhil. Hindi nen binuwa ini magbisa may aahin, kanian nen, miyan painte, dialem kasaindungan sa miyaan. Dialem kasaindungan. Ubus aahin, dialem kapanasan. Naan si ininen binuo magbisawa Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, binuwe ni pilih hapluma, piniliwe ni hapluma, painne, usa painne mian anukon. Sagal takalbi. Kaya painne inanwe no painne, pinasusewe no pangatian kun. Pamambi amban me, kahap adat Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, ga painne hinangnon gayhap. Ga painne hinangnon sa inin. Ga painne, inusa we no pangatian ko painne we ya Aba Abdullah we painne an sini painne binuowe no magbisara me aahin ine sikao painne ine kaniannon painne ine dialem painne kalandungan ubus aahin dialem kapanasan da painne hinangon balik ininen ine maksud Imam Ahmadin ga pinakaat we ne dambuwa painte mian pong tinainin alim lay damikian karena kaikhlas Imam Ahmad dumain painte manoye nga mian painte atawakan magnasihat ye sa inin dumain inapas nen ine rida sin manusia sumagawa rida Allah subhanahu wa ta'ala ambat ga niya makakitene ambat ga niya kimonne pain si A'mas rahimahullahu ta'ala kuntu pain si A'mas rahimahullahu ta'ala painne kuntu inda Ibrahim an-Nakha'i fayaqra'u al-mushaf. Kanian kun painne si antara Ibrahim an-Nakha'i rahimahullahu ta'ala us painne masa-masa sin Quran. Pag painne niya tek kalella tinambel we ni Quran ni. Tinambel we ni. Painne we itambel no. Painne supaya gay takite aininen in ako masa Quran. Pamanong be? Siye me kapung tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala ine bang se nga hinang kahapan tinapukwede. Gay sebaya takite Gay sebaya takite tanda ka ikhlas de si Allah subhanahu wa ta'ala. Dambuwa tabasa kuad sini dusab mian aaininen kahaba niya tek kapi si lumakne. Bisan no kanian nen ng bahayang painte nga bahangi sa miyaan ng bahayang sunat magtahajud pinutukwe na sambahayang nin. Bang tek ka niya tek kapili si lumakne magkatok si lumakne magmamaiya tuli sa miyaan.
Ubos binisawe ahin. Aaininen kabaha niya ko pain ne pito. Ine. Tuli ni hadja. Gay pain ne jumo si patulihan. Bangkaruinen ne pain ne si aininen. Ga katauhan ne. Mian mag-ibadat si Allahu Ta'ala sumagawa. Gay pinakite. Gay pinakite. Maananin bangkyo mag-ibadat. Bangkyo ngayon ang kahapan. Si may kemon iyan karna Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sayen may palanggungan si agam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Reviewhun bi manamal. Yan ay painte. Yan ay bisarakon. Reviewhun bi mian painte ang banpoon. Yan ay painte nasihat ko ininin. Insya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Banghap mian lukahan bi pangatian bin. Hap manamalan. Hap manamalan may kapong tinayahan si agam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sayen. Damikian. Mian. Kemon ilien ga niya. Kabayaan ko nadya. Inangten kemon. Mian karna Allah. Bang niya magpain. Katuan. Wey, sab kyo mag-live, bang kyo magpa-SM. Ininin gayin tabi lang aman riya, depende na si ama misaralay. Subaya salasal nin may palanggungan si agama, dumain riya pagya wey, hek ka maka-istipada, hek ka mayam. Ubus sinway, no pa may mag-live, miyan pinain, mas sa Quran, na depende niyan siniyat de. Hindi kita makahukom. Sumagawa mas labi hap, tinapok, parkala, lagi bang ibadat. Sumagawa bang niya, miyan painte maka-istipada, niya may ngalikat may basahan nun, yan may tapsiran nun, kemon nun, mas labi happy. Sa pagwa no, paggiwe ay maka-istipada, atawa maka-eddo, yan may mapakalihin si ilmu nun. Sayen may kapong tinaihan si agam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hek kamanamalan baya bisarako si waktu ininen. Mian, songpean sugpatan ko, niya, paingkus bay daw ikhlas dehelo, yan ay pagbagay karna Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dok, iyan ay makakaat ang pagbagay sumagawa niya lecture ko sa telumiaan gay ni takaya. Puwas ang baninin nga lecture do sa kutro online. Tabit ko kemon miyan iyan ay magpangadji. Amban Saudi Arabia ni ke at awasad din ni lugar. Amban Pilipinas, Sudan, Libya. Kemon ni painte Kuala Lumpur. Kemon niya miyan magpangadji kami painte sila bayan online. Sumagawa in pagpangadji kamihin. Dumain painte we yan ay guru magsalasay lay we ilien painte asal guruhin magtabang sa iyan mian magtabang sa iyan painte inete mian nalasay sin kitablay magtabang-tabang sa miyaan ubos painte mian pinahati bang murad painte yan ay kabayaan yan ay kitablay sa iyan na inshallah Subhanahu Wa Ta'ala mian kailum to accept bi ganiya inete, gay katauhan tibi. Palabi idu kitabi ang bandun niya ininen. Ang badilien, tatilaw painte mian Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Ya Aba Abdullah, matarraha. Okay painne imam. Sumian painne kita itu humali. Painne mekikita painne humali. Bang painne patekang tene betiste kanawanin magdalem surga. Bang tu dia tak bulak dunya gay kita humali. Ang banien magsadak kahin mian nabang ni bang manabangin kemon ni painte bang mian kemonin magibadat ni bang magibadatin pahap te biya janiaten bi. Ito bilang panawag-tawag pabalik sinesine baya nabang. Sinesine painte baya nabang bangsa kami tu dalam Saudi Arabia sinesine bang niya usbane kabayaan ni tinabang pabuhan ni bugan niya landapat ni open painte yene me tumpukan iyo wa painte si Riyadh mian anak ilo haji sa painte duk me kasawe ne di si Bas kemon yan nabang si iyan painte mabuo kam si siya mian open siya painte nabang siya painte melli kemon insyaallah Subhanahu Wa Ta'ala damikian si Jeddah Ruisab ito inanukon me takilale hinadya pagge nihek ko en magtabang sa gay takilale painte tu si Saudi Arabia mian damikian painte si Jeddah painte si Soy painte Soy Salih Sufyan mian Ibrahim si Nasib President sin Bop painte magtabang si Wen mabuo kam si siya magdistribute insyaallah Subhanahu Wa Ta'ala duk may kasaway ande painte di si Hadi di si Moods di si mian painte di si Ben kemon ni painte di si Nazhar di si Sadat kemon yan painte takite ko magano kemon iyan ituen bilang painte amanat pangakasikaam may kapong tinaihan si agam Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Damikian
sila KL sa iyan Luisab. Yun e painte mian ta sumampay piu me tatabangan sin Dwayne. Anak mahirap paunte painte foundation, yun e painte ta piu. Alhamdulillah, dok mian painte niya nga kahanako congressman ti Kalasahan, mian painte nakurate Mujib Hataman, damikyan umabot nero sa painte tatabangan nen painte lai mian painte si Kuala Lumpur. Insyaallah subhanahu wa ta'ala ubos ga kaurunganin magsabar-sabar ni rahu pegge dumain kita tuwen kompleto dumain hek kamanamar jikiten ingge-ingge ni haja painte kaurunganin. Sumagawa pasampay kemon mag-uurong sibay painte inanuhen mian inumente. Mian hinurunganin ni barhajatin. Ubos sa ingge katuan pinaing gero tahinang riya pinata gay yan tahinang riya pahapon na janiat nun lagi mang pagpabetaran dukyaw amanat. Pagpabetaran dukyaw painte amanat. Damikian si me UAE, si me painte Europe, si me mian painte inate Manila. Insyaallah subhanahu wa ta'ala yuduhek kami takite-kitete si me lahat basilan damikian me nakurate mian anak mahirap foundation duk sa dili pek kami takitete kita ini nan dumain kita makano sa mian ngaka kita si aahin iyan me mian painte iyan me tumpukan ininen nabang ininen painte magbuos si songot sa miyaan para si me pung tinaire koy painte tuo si me painte si Jeddah si me Riyadh sa iyan hunit manamal para kala to ako bang painte we dumain hadja mian painte kalagihan si me manabuin tinalaw ko bisan nabo sumagawa me pung tinaite ininen lasare si kitehin nabo si meli si buwas bisan sa ito kahalan painte mapaatagin magsukur kita si siya magsukur kita si siya dehelo Allah subhanahu wa ta'ala ubos painte mian magsukur kita si siya tapikil kita we deruk tapikil we de magpania me sa inininen hunit hunit manamal mian manjari anuhin manjari painte iyan painte nakurain atawa kadinihin pegge we nabang ni keo mas ipikew binisahan we gay keo nabang mas de keo binisahan we namanilien subay kita sabar hinang te tag-esten patampal te si ininen tag-esin buarapon mang niya gay katuperan na dumain kita dayahan dumain kita hek kasinte itu endo painte tag-esten gay kapainte mian kapagpuwersawan damikyan niya wente kita kupos mian painte Sambuanga yulo painte si Baas kemian si Kolonya ininen tep inintinabang ininen anduk dayang si tapehan nggak neko niya trabaho welanin isa painte tulis si tapehan takite ko si posan sini niya mian painte mian takite ko magpasyen si ako nabaya ni hajay nin nabang sumaghawa ti adaho mian magsinasang kahalanin sa ininen sumagawa bang dua ame kapung tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala S7 di lapay kami kam mian si dua amban kemon maglugto magtabang magurong duk kemon mian sa mian mian lapay kami kaam si dua abang pain pinataha umulbin bang pain mian gay kaam jumo na bangan me pung tinaibi duk kemon mian pain tiya inang biyan bang pain tungbasan Allah subhanahu wa ta'ala dialem kahapan bang pain taprovetso tebi mian yene me lugto tebi matudet abulak dunyahin pagtaabot si Allah kiyama mian painte taiddo tebi kapan naman Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma taqabbal minna siyamana ya Allah taimaon si kami puwase kamihin wa qiyamana duk paningge kamihin yene sangim wa tahajjudana duk pagtahajjud kamihin wa tarawihana duk me tarawih kamihin wa ruku'ana duk paruku kamihin wa sujudana duk pasujud kamihin ya Rab taqabbal minna mian taimaon si kami Rabbana zalamna anfusana ya Allah tanya we kami ginawabaran kamihin fa in lam tagfir lana bang kami gay ampunno wa tarhamna duk kalasahanno ya Allah lanakunanna minal khasirin paniya kami amban me ine mi anlugi ya Rab ininen sebay kita mi an gay kita mako gay kita jumu makudwa si Allah subhanahu wa ta'ala ininen mi an balik ko gay ka am takaipat kami si dua kami me kapung tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala kalasahan kami kaam bisan keseg swala kamilay bisan mian painte sa miyaan iyeru paluubin iyeru bisan kaam upama mula-mulanen dehelo binisahan kami ginawabaran kami bisan kaam talaray si me bisara kami luune ke keseg luune ke painte lomboy
luo ni kekemon masimasi pekaam luo ang maniliin may kapung tinaihan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Dunya hingga dunia mian kahapan ni malaingkan magkalasa. Kasabot mian painte wa dambuwa painte mian alim rahimahullahu ta'ala ga painne niya kalanaban dunya ini nan malaingkan qada'u hawaijin nas. Kalanaban maturi tak bulak dunya ini nen ga niya sa dili ang nabang iyan may magkalagihan. Ga niya sa dili nabang magkalagihan ang banian da kamjumo mait ne kusikaam lapal pagkilalihan pikemon wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kung ito mag-shout out kita sabi kita millennial sa balik. Kung ito salam dua si Ahmad Ambihal mian salam dua si Kao mag-comment balik bang may sinat outin bang niya me pagpasalaman dua are insyaallah pasampay tibid tuo akahantes amin katuan magsukur. Okay, si J. Luis Alawi Bins Bationg salam dua si Kao. Amin si Kairi salam dua. Si Zahra Farila salam dua. Al-Wazid Jimmy Saddala salam dua si Kao magsukur may sawi-sawi nin si Riyad. Asmaluddin Mustafa IJ Asmaluddin Mustafa salam dua si Kao. Marmar danganakan men painte Omar ngadji painte silat Jordan salam dua si Kao. Duk me kasawi anno di si mian painte mian di si Almasir Kemon painte me maluyan salam dua kahanun se salam dua aku si siye. Mian Nana Asdali amin salam dua. Mujna mian Adam salam dua si Kao. Si Jay Ikila salam dua si Kao. Dars Adil salam dua si Kao. Allahumma amin. Goma amban kuburan salam dua si Kao. Mian paing kuta kilale kuna karak ininen si airport. Lai si Manila magkite kami. Mian sineken ko ne paing ne katuan. Bago ko paing netek kamban abroad na paing ko okay. Sampai ko ito takilale ko sa usa. Si Namra Hamjalin salam dua si Kao. Apps ya Hayati salam dua mian painti Alia Sapi magsukol si Daron Paiseb salam dua si Kawam ban Europe. Mian Suray Akong amin magsukor. Mian painte Nulsiba Kirorot Unnang salam dua. Nikma salam dua. Muhammad Azam Mar salam dua. Assalamualaikum salam dua si Kao. Mang Istajal salam dua. Mian Amhars Kalasan salam dua. Ahmad Alano salam dua si Kao. Abdullah Dagang Ahadin salam dua si Kao. Nursima Buhali salam dua. Rodel Munjalal salam dua si Kao. Mian Nas bint Abdumin salam dua si Kao amin. Abu Sulaim Ahung salam dua. Ibrahim mian painte Jabina Ibrahim salam dua. Kairi salam dua bakas ne. Troy Montero salam dua. Arfida salam dua si Kaam Kemon. Fersey Sabtal alam salam dua. Okay, mian Adam. Okay, guru kami kalasahan Amad Manila. Salam dua si Kautuan. Paphap kamluo. Insyaallah nga kasak gewang sumian flight bin. Mian painte sa inetuen. Salma Pingil salam dua. Muhammadi salam dua. Jahad Habing salam dua. Jars Habing salam dua. Ruzi Pising salam dua. Raihana Tagini salam dua. Waj Abu Bakar salam dua. Sitiraj Tajalul salam dua. Aina Amin yang salam dua. Mian Sara Ali Nasalun salam dua. Ryan salam dua si Kao. Mujna Adam salam dua si Kao pa inne. Salam dua ko sisiit ko kalasahan. Kau ganti amma kami iya ni apa di gapur ambil ngesem ko. Salam dua mian bang niya makakaline luo amban anak ne. Mian painte si pulis atau Kak Jong, mian painte Kak Nene, salam dua ko painte si Mujna Adam, mian painte pa si apa di gapur. Jehar Asnalon, mian painte salam dua adusap si kauga tuan kalasahan kami adusap kyo. Marsaida Maruji salam dua. Hap Saddalan salam dua magsukur. Herman salam dua. Herman painte balan haddalan salam dua. Nasir M Monto salam dua. Nasir T Monto salam dua. Amira Salahan salam dua. Hafija
Sulaiman salam doa, Siti Abdurrahman salam doa, Nuria salam doa, mian paite mian song nelobat. Okay, Haji Yunus Ajim salam doa, Ajlina salam doa, Haji Yunus Lazim mian paite Ajlina salam doa, Dams Mistri salam doa, Buns Abbas salam doa, Filla Habibi salam doa gigyo gilaleko, ganti anon alenno, Cardo Dalisay Habibi magsukur tuan sa pamaisebno, salam doa ganti anon sa balennon gigyo gilaleko, mahapin magkilala-kilala kita bi, salam doa si Kao bisan kyo gilaleko, Mang Alajain salam doa si Kao, Jabir au Habir Malang salam doa, Nas Alamin salam doa si Kao tuan, Akilan Asan Nur Aina salam doa, Asan Nur Aina salam doa, Alma Arasalon salam doa, Haji Nurhada Kasim salam doa, Muhammad Azam Mar salam doa, Adam Haddaman Manila ne kutuan magsukur Manila ne ko ye, okay si Manila ye ko ito, insyaallah subhanahu wa taala murah-murahan sumusumud de kung pwede lumanjal ne. Halima Taji salam doa, Nas bint Abdumin Amin salam doa, Nam Jali salam doa si Kao, Haina MZ Jalaman salam doa si Kao, Sulat Lanang Gayne kyo sabot ko, Sulat Lanang Sulat Banggali te salam doa si Kao, Majwi Siddiq salam doa si Kao, Nurhida salam doa si Kao, Anak Miskin salam doa si Kao ganti anon alen nun dukyo tagilaleko, Khalil Teng Harain salam doa si Kao, Rasad Jumhalon Nasani salam doa, bilang may pasasalamat si siye painte bisan ne mian painte sila biyan sa ini nen importante makapagsalam doa kita, makapagsukur kita si siye. Ne pangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini man sana apa ini minkum ma'rufan fakafiuhu, bagni ngay nang kahapan si Kaam mian painte anu humbi. Salam doa si Ka isab ka tuan Nurdia, Haji Yunus Lazim salam doa, Harma Jainuddin salam doa si Kao, Nursia Salain salam doa, Ibra Bara Asdai salam doa, Makanak Tipu-Tipu salam doa, Rasdi salam doa, Jamal Angulo salam doa, Haris Amin Indal Sanur salam doa, okay, Nas Alamin, Rasmia Pakasi Goro salam doa, Jiriel Gans salam doa. Okay. Ubus ni Kemon painte mian magpasalam doa, hinik kamanamal diata sa ganit tutat pagi painte anuhin. Sabang niya magpasalam doa, okay, balikante. Nadsron Jars salam doa, Cardo Dalisay di sa balik salam doa, Al Saidi Kullalul iyan, Al Saidi Kullalul okay. Kanti anu kita alen nuntong du kasal sa takilale kilale nang banilian ubos ni paite muhadaraten elwininen kohol sa usa sa kinaru ted kumanamalan magsukur si Kaam balik ko. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.